بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, яс росасе кьолел вализаби щал абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана жундуца ккурав чиясул заман, ай жундуца кквеялъул заман къокъаб заман бугонани, лъагӀалие жани цо къоялда рехьон, гьеб мехалъ яс росасе кьезе досул вигьиналъухъ балагьун чӀолин абун. Гьединго нехеца цӀалана вали вугонани, жиндир яс росасе кьеялъул шартӀал камурав, ай фасикъав вукӀун, яги лагъ вукӀун, яги гьитӀинав вукӀун, яги жундуца ккурав вукӀун, гьезул дандияз валихьи рикӀкӀадасде накълу гьабулин абун, ай кьолин абун, ай рикӀкӀадас гъой росасе кьолин абун, амма рикӀкӀадав вугевги вукӀун, хӀаким, имам, дибирас гъой росасе кьоларин абун, гъоб тархъиялъул рахъалъан бугонанигицин, ай цо гъараваш тархъарав чи Аллагьасде гӀасилъулев, яги лагъ, яги гьитӀинав вас, яги жундуца ккурав вугонани, гъосул васасде гъоб унин абун, ай гъой гъараваш росасе кьейи гъос тархъун йикӀарай. Гьединго нехеца цӀалана чӀужугӀаданалъеги валихьи букӀунарин абун, цинги чӀужугӀаданалъ жийго росасе кьоларин абун, гьединго жиндир ясалги росасе кьоларин абун. Гьединго нехеца цӀалана балугъалде яхарай гӀакъилай чӀужугӀадан мукӀурлъани жий йитӀухъай гьавулев чиясе жий чӀужу йигин абун, гьелъул мукӀурлъи къабул гьабулин абун, гьелъул валияс гьей гьересиялъун гьаюнанигицин. Щегорехи, гъоб рос-лъадиялъул хӀакъ, гъоб никахӀ, ай магьари хейи букӀиналъе гӀоло, гъол цоцаца ритӀухъаллъун гьариялдалъун гьеб никахӀ, ай магьари чӀолин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وهو أي الولي أب، فعند عدمه حسا أو شرعا أبوه وإن علا. Гьев, ай вали вугила, ай яс росасе кьолев чи, гъолъул жаваб кьолев чи, эмен, гъолъул эмен вугила тӀоцебесеб иргаялда, цинги эмен ватичӀонанани хӀиссалда, ай физически рахъалъан, ай загьиралда эмен хун вукӀун, мисалалъе босун, яги шаргӀалда эмен гьечӀонани, ай шаргӀалда эмен вукӀунгутӀиялъул магӀна щибин абунани, нахъе чӀвалеб жо букӀун гъов эмен яс росасе кьеялдаса, нехеца рицарал лагъ вукӀун, яги жундуца ккурав вукӀун, яги Аллагьас цӀунаги, исламалдаги вачӀун, цӀидаса куфруялде ун, яги Аллагьасде гӀасилъулев гьединан вугонани эмен шаргӀалда гъов цинги вукӀунаревлъидал, гьеб мехалъ, гъо эмен ватичӀеб мехалъ, гъосул эмен вукӀунила гъой яс росасе кьолев вали. Ай инсул инсуца кьола эмен ватичӀони шаргӀалдаги физическиги гъой яс росасе, кигӀан инсул эмен кӀудияв вугонаниги, ай инсул инсул эмен вукӀа гъов, батӀалъи гьечӀо, цин тартиб цӀунизе ккелаха, ай кӀудияв эменги цеве вукӀун, гъо кӀудияв инсул инсуца гъой кьоларо. Гьединан тартиб цӀунизе ккела. فيزوجان أي الأب والجد حيث لا عداوة ظاهرة. Цингийила инсуца, эмен гьечӀони кӀудияв инсуца, гьединан кӀияцаго гъо яс росасе кьола, гъозда гьоркьобги гъо ясалда гьоркьобги загьирияб тушманлъи гьечӀонани. Тушманлъи гьечӀонани, нехеца гьабсагӀат цӀализе бугеб киниги гъолъул изнуги гьечӀогун, гъой росасе кьолела, кьезе бегьула инсуцаги кӀудияв инсуцаги. Амма загьирияб тушманлъи бугонани, гъолъул изну букӀун гуронани гъой росасе кьезе бегьуларин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. بكرا أو ثيبا بلا وطء. لمن زالت بكارتها بنحو أصبع بغير إذنها. Нехеца абуна, кӀудияв инсуцаги, инсуцаги, гъо ясалдаги, жододаги гьоркьоб загьирияб тушманлъи гьечӀонани, росасе кьолин абун яс. Гъоз кинаяс росасе кьелей, яс гӀадан росасе кьолела гъоз, изнуги гъолъул гьечӀогун. Гьединго яслъи тӀаса ине абурай, амма жимагӀ гьабиялдалъун гуреб, жимагӀ гьабиялдалъун гуреб, гьединан яслъи тӀаса арай гъоз жодор ясги росасе кьола кӀудияв инсуцаги инсуцаги. Гьей йигила жиндир яслъи тӀаса арай гӀадан килищалда рехиаралдалъун. Гъодинан яслъи тӀаса ине абурай гӀадан жимагӀ гьабиялдалъун гуреб, гьеле гьейги гьединго яс гӀаданги гъоз инсуцаги кӀудияв инсуцаги росасе кьола, гъолъул жий росасе кьезе изнуги гьечӀогун. Амма ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъолдасан гъой росасе кьезе изну тӀалаб гьабизе сунатаб бугин абун. Сунатаб бугела гъолдасан изну тӀалаб гьабизе. Ай, жимагӀги гьабичӀогун яслъи тӀаса арай ясалдасанги, гьединго яслъи тӀаса ине гьабичӀей яс гӀаданалдасанги. Изну тӀалаб гьабизе сунатаб бугел, амма изну тӀалаб гьабичӀогун кьезеги бегьула инсуцаги кӀудияв инсуцаги гъой яс, амма гъозда гьоркьоб тушманлъи гьечӀонани загьирияб. فلا يشترط الإذن منها بالغة كانت أو غير بالغة لكمال شفقته. Цинги яс росасе кьезе бегьизе ккананани шартӀ гьечӀила гъолдасан изну букӀин. Ай, жимагӀ горелдалъун яслъи тӀаса ине абурай яс росасе кьезеги, гьединго яслъи тӀаса инчӀей яс гӀадан гьей росасе кьезе бегьизе ккананани, гъолъул инсуцаги кӀудияв инсуцаги изну къварагӀунарила, изну букӀине шартӀ гьечӀила. Балугъай йикӀайила гъой, яги балугъалде яхинчӀей йикӀайила, щегорехи кӀудияв инсулги инсулги камилаб куцалда, тӀубараб куцалда гурхӀел гъой жодор ясалда букӀиналъе гӀоло изну кьей шартӀ гьечӀила гъой росасе кьезе, гъой жиндир жимагӀ горелдалъун яслъи тӀаса арай яс росасе кьезеги, гьединго яс гӀадан росасе кьезеги гъолъул инсуцаги кӀудияв инсуцаги. ولخبر الدارقطني: الثيب أحق بنفسها من وليها والبكر يزوجها أبوها. Гьединго щегъоб шартӀ гьечӀеб гъолъул изну тӀалаб гьабизе, ай, яслъи жиндир тӀаса араб ясалдасан жимагӀ горелдалъун, гьединго яс гӀадан росасе кьезе бегьизе ккананани изнуги гьечӀогун гъолъул инсуцаги кӀудияв инсуцаги гьеб шартӀ щай гьечӀебин абунани, Дарукъутни абулев хӀадис гӀелмуялъул имамас бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, яслъи жинде тӀаса инабурай чӀужугӀадан гьей рекъарейгила жийго гъой жий росасе кьезе, ай, изну кьезе гьей рекъарай йигила. Ай, изну гъолъ кӀалъан кьун горонани, кӀалалъ абун горонани, гъой росасе кьоларин абураб магӀна буго, Файзул Къадир абун хӀадисазул шархӀалда жиб хъван бугеб киниги. Ай, гъолдасан изну тӀалаб гьабун, изну гъолъ кӀалалъ кьун горонани, гъой росасе кьоларила гъолъул валияс. Ай, яслъи жиндир тӀаса арай чӀужугӀадан, ай, жимагӀ гьабиялдалъун. Гъолъул валиясдаса гъой рекъарай йигила, амма яс гӀадан гьей гъолъул валияс инсуца росасе кьолела. Ай, изну тӀалаб гьабулела, амма гӀуцӀун чӀани гӀолила, цоги хӀадисалъ гьеб баян гьабулеб киниги. Гьелъие гӀоло сунатаб букӀуна инсуеги кӀудияв инсуеги гъой яс гӀаданалдасан росасе кьолаго изну гъолдасан тӀалаб гьабизе. لكفء مسر بمهر المثل. Нехеца абуна, яс гӀадан, гьединго яслъи тӀаса ине абурай, жимагӀ гьабиялдалъун гореб килищалда рехиаралдалъун гьейги росасе кьолин абун, гъолъул инсуцаги кӀудияв инсуцаги гъолъул изну гьечӀогун. Лъие гъоз гъой росасе кьолей? Гъой росасе кьолела бетӀер бащатав чиясе. Ай, гъой йигонани диналда тӀадчӀей абурай, гъодина диналда тӀадчӀей абурав додинав чиясе гъой росасе кьезе ккола инсуцаги кӀудияв инсуцаги. Гьединго гъой росасе кьезе ккола гъоз, кӀудияв инсуцаги инсуцаги, росулъ гӀадат бихьараб магьари жинда кьезе кӀолев гьелъул рахъалъан бечедав чияс. فإن زوجها المجبر أي الأب أو الجد لغير كفء لم يصح النكاح. Цингийила гъой яс гӀадан яги килищалда релълъаралдалъун яслъи тӀаса инабурай яс инсуца яги кӀудияв инсуца хӀалабулеха жодоца, гъоз гъой хӀалабун росасе кьезе бевлехидал, гьединав инсуцаги кӀудияв инсуцаги гъой росасе кьунанани, бетӀер бащатав горев чияс, диналда тӀадчӀей абулей яс, аз росасе кьолей йигонани, бетӀер бащатав горев чиясе, сигарет цӀалев гьекъалдухъанасе кьолев вуго, мисалалъе босун. Гьеб мехалъ гъоб никахӀ бегьуларила, росасе кьейи бегьуларила. وكذا إن زوجها لغير موسر بالمهر على ما اعتمده الشيخان. Гьединго росасе кьейи бегьуларо инсуцаги кӀудияв инсуцаги яс росасе кьунанани, росулъ гӀадат бихьараб магьари кьезе кӀвеялдалъун бечедав горев чиясе. Росулъ гӀадат бихьараб магьари кьезе кӀоларев чиясе росасе кьунанани, ал-Имаму Нававиясги, гьединго РафигӀиясги мугъчӀвай гьабураб рагӀиялда рекъон гьагъай росасе кьейи бегьуларила. لكن الذي اختاره جمع محققون الصحة في الثانية، واعتمده شيخنا ابن زياد. Кинигийила, гьедина гьеб жо бугила, цо жо хӀакъ абулел, далилаздалъун цо жо, цо масъала жодоца чӀезабулел гӀалимзабазул жамагӀаталъ тӀаса бищараб жо бугила, кӀиабилелъулъ гъой росасе кьезе бегьи. КӀиабилеб букӀана нилъер росулъ гӀадат бихьараб магьари кьеялдалъун бечедав горев чиясе кьунанани, бегьулин абун тӀаса бищанила гӀалимзабазул жамагӀаталъ, гьелда мугъчӀвайги гьабунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядица. ويشترط لجواز مباشرته لذلك لا لصحته كونه بمهر المثل الحال من نقد البلد. ШартӀ бугила гъов эмен яги кӀудияв эмен жив яс росасе кьеялде вачӀине бегьизе ккананани, гъоб яс росасе кьейи жибго бегьизе ккани гурила. Яс росасе кьейи бегьулела, амма гъов гъоб яс росасе кьезе вачӀине бегьизе ккананани шартӀ бугела, гъой росасе кьейи букӀин росулъ гӀадат бихьараб магьариялдалъун. Гьединаб магьари тӀалаб гьабун, гьединаб куцалда инсуцаги кӀудияв инсуцаги яс росасе кьезе кколела. Гъов гъой яс росасе кьеялде вачӀине бегьизе кканана. Жибго магьари бегьизе ккани абураб магӀна гурила. Гьединго заман цӀачӀеб, сразуго кьолеб магьариги букӀине кколела. Росулъ гӀадат бихьараб месед гӀарацалдасан жиб бугеб, гьединаб магьари заман цӀачӀеб, сразуго кьолеб, росулъ гӀадат бихьараб магьари букӀине ккола гъоз тӀалаб гьабулеб, инсуцаги кӀудияв инсуцаги гъол гъой жодор яс росасе кьеялде рачӀине бегьизе ккананани. فإن انتفيا صح بمهر المثل من نقد البلد. Цингийила гъоб кӀиябго батичӀонанани, ай росулъ гӀадат бихьараб заман цӀачӀеб магьари тӀалаб гьаби батичӀонани инсуцаги кӀудияв инсуцаги, гьединго росулъ гӀадат бихьараб гӀарац меседалдасанги гъоб магьари батичӀонанани, гьеб мехалъ гъоб росулъ гӀадат бихьараб гӀарац меседалдасан росулъ гӀадат бихьараб магьари кьеялдалъун гъой росасе кьейи бегьулела, кинеги гъов эменги кӀудияв эменги мунагьалъукье кколела жодоца гъоб тӀалаб гьабунгутӀиялдалъун. Ай, гъоз гъой росасе кьолей йиго росулъ гӀадат бихьараб магьариялдаса дагьалдалъун. Яги тӀалаб гьабулеб буго росулъ гӀадат бихьараб магьари, киниги заман цӀан тӀалаб гьабулеб буго. Гьединан гъой росасе кьунанани бегьула, Амма гъоб росулъ гӀадат бихьараб месед гӀарацалдасанги букӀуна гъоб гъой росасе кьейи, росулъ гӀадат бихьараб магьариялдалъунги букӀун. Киниги гъов эменги кӀудияв эменги мунагьалъукье кколин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, жибго гъой росасе кьейи бевулел. Гьелъ Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца яс росасе кьолаго, гьел шартӀал тӀуразе Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.